Kiban yang dalam hadis Nabi juga kiban, siapa saja yang dia memenuhi perutnya dengan makanan yang haram, maka fannaru aula bih, kata Nabi. Nyan neraka yang lebih aula keu ureueng nyan. Yang lebih utama si neraka yu. Man karena tanyoe mungkin hai ka gadôh rasa yo dikeunan, sehingga atas nama jinoe kenyang sesaat, jinoe tanyoe senang sesaat, tateurimong laju péng. Yang penting lôn na ureueng nyang bi péng, meunan. Tanyoe hana. Di tanggal berapa? 14 Februari, ya? 14 Februari. Iya, ini juga harus kita tentukan siapa pilihan kita yang sebaik-baiknya, ya. Oke, baik, Teungku. Ini ada kita dengar-dengar bahwa ada istilah dengan money politik, ya. Ini bagaimana hukumnya, Teungku? Kalau money politik, di situ kan ada unsur memberikan uang. Jadi, memberikan uang demi untuk tujuan yang tidak baik. Karena biasanya meunyoe ka geujok péng nyan, nyan na hal yang diinginkan, yang tentunya ada hal yang diinginkan mungkin karena hana lewat kalau secara syarak, jadi payah peulewat melalui péng, maksudnya. Jadi na unsur risywah jih kan. Sogok. Sogok nyoe kan haram. Dan Nabi malah na geujelaskan dalam hadis secara tegas, "Innar rasyi wal murtasyi finnar," neukheun lé Nabi. Jadi, nyan emang hana lé ju dilalah yang peugah kepada membolehkan untuk terima sogok. Ini kan beda dengan sekedar menerima hadiah, ya kan? Karena kalau pengertian sogok nyoe, tanyoe taberikan sesuatu, misalnya berupa material, berupa uang, dengan tujuan untuk memuluskan ata hal yang nyan batil, kan? Tapi maksudnya ata hal yang salah. Tapi dengan tujuan pemulus, maka tabi péng nyan kan, nyan risywah, nyan sogok. Jadi beda dengan sekedar kalau hadiah kan, kalau hadiah nyoe kan, memberikan pemberian kepada orang lain apapun, tapi dengan secara mutlak, dengan secara hana kait sapeue, dengan hana pakai kepentingan pribadi nan. Jadi sama dengan, kalau ulôn rasa money politik nyan, nyan emang haram. Dan nyan yang sangat disayangkan, yang cukup jai ka terjadi jinoe, sehingga ureueng jinoe, watèe ka geujok péng, jadi meuseubadi geujok péng. Meuseue tapeugah hana terlalu le, tapi gara-gara nyan ka geucok jeuet pemimpin, hana geuingat kiban efek yang akan geuteurimong yang ke depannya, hana mau tahu. Yang penting péng lah sebenarnya. Nyan sangat disayangkan. Berarti kalau terlibat dalam money politik, itu haram, kan? Ya. Dan ini orang yang mengonsumsi harta yang haram ini resikonya apa? Resikonya kiban yang dalam hadis Nabi juga kiban, siapa saja yang dia memenuhi perutnya dengan makanan yang haram, maka fannaru aula bih, kata Nabi. Nyan neraka yang lebih aula keu ureueng nyan. Yang lebih utama si neraka yu. Man karena tanyoe mungkin hai ka gadôh rasa yo dikeunan, sehingga atas nama jinoe kenyang sesaat, jinoe tanyoe senang sesaat, tateurimong laju péng. Yang penting lôn na ureueng nyang bi péng, meunan. Tanyoe hana taingat meuseue kiban ke depannya. Dan yang tentunya yang pertama hukum terima haram, nah. Karena nyan sogok. Sogok. Sogok nyoe emang na pemulus ata yang hanjeuet, tapi tak pemulus dengan péng. Iya. Watèe ka dengan péng kan mudah. Maksud 100 ribèe berarti 100 ribèe bloe neraka. 100 ribèe untuk Nauzubillah min zalik, ya. Ya. Oke, semoga dengan yang para pendengar Radio Dara dan juga para pendengar live di YouTube Dara TV ini juga merupakan sebuah edukasi supaya cerdas dalam memilih pemimpin, ya. Pemimpin. Oke.